Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan saya Abu di channel Mari Berkebun. Dan sebelum lanjut video ini, jangan lupa untuk like, share, comment, and subscribe. Oke sahabat semuanya, dimanapun saat ini kalian berada, hari ini saya ke kebun pinang saya yang lokasinya berada di Desa Sungai Pampang, Kecamatan Pengabuan, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi. Dan ini baru saja saya sampai di lahan, ingin melihat keadaan pohon pinang saya setelah hari Jumat ya, malam Jumat itu ada angin kencang ya di tempat saya dan di kebun saya ini juga. Dan saya akan melihat keadaan tanaman pinang saya, apakah ada yang tumbang atau tidak. Mari kita lihat bersama-sama. Ini kebun pinang Pak Mujianto, baru disemprot ya. Dan ini kebun pinang saya, waktunya membersihkan. Mantap rumputnya. Akan kita lihat bersama-sama apakah ada yang tumbang atau tidak ya, karena tanah ini dulunya adalah rawa-rawa. Ini ada yang tumbang ya, satu. Airnya penuh ya, karena hujan semalaman ya, dan anginnya cukup kencang sekali. Oke teman-teman, kita lanjut jalan ke belakang ya. Ini banjir ini kebun saya, karena saluran irigasi yang di depan ya, atau plet kongsinya itu penuh juga. Waduh, ini kawan-kawan, ada yang tumbang. Ya Allah, cukup lebat sekali ini buahnya ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nih, cukup banyak sekali buahnya ya Allah. Kita akan terus ke belakang ya. Berarti udah ada 2 pohon yang tumbang. Cukup kencang sekali teman-teman anginnya malam itu ya, malam Jumat. Ini ada 3 ya, kita lihat ada 3. Ini faktor tanahnya memang agak lembek ya, karena memang dulunya adalah rawa-rawa. Kalau ini bukan tanaman dulu ya, ini tempat semaian ya, semaian yang sengaja tidak saya pindah. Ini yang tumbang ini, ya Allah, cukup lebat sekali buahnya teman-teman. Ini bisa kita lihat ya, Masya Allah, seperti ini buahnya. Di sebelah juga banyak yang tumbang ya. 6 pohon yang tumbang. Kita akan jalan terus ke belakang. Oh iya, tadi saya lupa ya, saya dikasih tahu tangga tadi, katanya banyak yang tumbang gitu, jadi masih 6 ya. Saya pikir ada puluhan yang tumbang, baru 6 ya. Kalau yang itu sudah lama tumbangnya. Banyak sekali nyamuknya.
Oke, kita jalan terus ke belakang ya. Ini agak banyak airnya karena saluran irigasinya ini buntu, teman-teman. Oke, kita hampir sampai di sepadan belakang ya. Ini di belakang ini permukaan tanahnya semakin rendah ya. Jadi kalau ada curah hujan yang tinggi akan banjir nih. 6. Ini ada 7 pohon yang tumbang, dan ini juga Masya Allah lumayan sekali lebat buahnya. Tujuh. Oke, 8 ini ya. Ada 8 yang tumbang. Sepertinya di belakang sudah nggak ada lagi yang tumbang ya. Ada 8 ya, 8 atau 7 tadi. 8 yang tumbang pinang saya ya. Waktunya panen ya. Jadi untuk budidaya pinang di tanah gambut itu kalau pas curah hujan tinggi atau pas musim hujan itu memang rawan ya, rawan tumbang. Apalagi kalau pas angin kencang ya. Karena permukaan tanah gambut kalau terendam air itu akan lembek dia. Dan semakin lama terendam air semakin banyak kesempatan untuk tumbang, seperti itu ya. Jadi untuk di lahan gambut penanamannya itu memang harus memakai cangkul ya, pakai lubang. Jadi untuk antisipasi agar tidak tumbang ke depannya ya. Alhamdulillah ya, nggak semuanya tumbang ya, mudah-mudahan nggak ada yang tumbang lagi ya. Sayang ya, karena kita nunggunya lama untuk buah itu. Oke teman-teman semuanya, untuk video kali ini saya cukupkan sampai di sini. Mudah-mudahan video ini ada manfaatnya, dan buat teman-teman yang ingin berkonsultasi atau memesan bibit silahkan japri di WA. Terima kasih, sampai ketemu di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.